Aro wa ba xasu kuni kundu ay ba. O kisma xasu kuni kundu ay ba. Wallahi ma ɲi kundu. Ho ga ni xirisen ŋa sata kundu. Wallahi ke ga ɲaana an kandi. Mande ben noxoni. An ga ma ta siginday. Wallahi an na do an xirisaxun bono. Wallahi an na do an xirisaxun bono. O gida ɲaxaro. Xa maxa xa tayimun bonondi do yaxanbanu kuyi. Xa maxa ta xa tayimun bonondi do yaxanbanu kuyi, o gida ɲaxaro. Wallahi ke yaxanbane be ga nenene be bi honi. Awa robi sindigamu su konnanda. Wallahi lenki an ga na gire da kolu ba an nan ta masaxanduyi. An ga ra ndu wari moxo me a na xo noxo ɲaana ŋa. Wallahi an ga na xiri kolu ten da kuta an ta xa kita ila taqumu sa. Est-ce que ten da an xanu? Sere be nda an xanu talli katta an saranun ŋa. Talli katta an saranun ŋa. Yigo ndo yaxare ŋa na problème kita debeni. Sere hana be problème ŋa muxu ken ni yigo ɲayi. Yigo nta dangini bito illi sika problème su muxini ya. Yaxare ŋa ila taqumu sa. Wallahi an ta muxu. Do je sun xaso be xa o ga kattay. Xara xa ŋa niyen sonondi xa ga te i raxate be sorono. Ke sumu kutu waxati be sorono. Xara tiray xa na xa ŋa niyen sononda sorondi bireni. An ga na ŋa niyen sononda sorondi birenŋa. Ka te noxondi sere su ga da yiga. A na xo a kota an da ken kasu sumen kutuwa. Hari an da ɲa an ga ma défense ke bagandi. An ga ra soro bane pet. Ke sun xaso da an jen katunu mani dabarni sadaka ŋa Allah dangani. An jen na mani parandini Allah dangani ke sun xaso noxoni. Ibadallah. O Allah ɲaagana, Allah ga na xeeri ɲaŋo dangani. Baro bire te Ala samanteni, a jaxalinteni, a yinnanteni. O gida ɲaxaru. Xa ga te sadaka be kinna Allah. La buddan bil ikhlas. Xa na xalasiyen kita xa sadaka bagande jedi. Silamaxu ke noxo ni an ga na golle su dabari pour soro ɲaana ŋari. Suratu Nisa no Allah ra kun xiri kan moxo munafiqinu ɲaani. I na munda soro ɲaani i gollu ŋari. Inta Allah yin konni illa maza illa qalila. Xoron maxa ɲa kundunŋa. Ke do na digamen sigindi yere, o ra ntaxa dalla na digamunu. O xaranmoxonu wa yere, Allah ga no di winun putu. Ho gari yere, Allah ga no do xa tanga na baraje ɲaŋo do xa dangani. Majmuatu Nisa ala Sunna wa Jama wa duwana xa da. Allah ga na xeeri ɲaŋo do xa da fi dunya wal akhirah. Allah ga no do xa lagarun suro. Fassalamu alaikum wa rahmatullah. Debelle mun xaranŋundi ti sumen xibaren ŋa, ko i ga sumen noxon ŋa, i be ga xawanta. An ga na i sumunu,